Halo, kali ini kita sudah menyiapkan beberapa alat peralatan ini untuk proses modifikasi Sony MH750 MMCX. Earphone Sony MH750 ini terkenal sangat bagus untuk harganya ya. Dia bawaan Sony tipe Xperia biasanya. Harga murah namun kualitasnya cukup oke. Alat dan bahan yang kita perlukan yakni solder, timah solder, jepitan kayak gini, pisau, dan ini MH750 warna merah yang sudah kita ambil kabelnya sebelumnya ya. Nah, ini seperti ini sudah kita potong kabelnya. Selanjutnya ada pin female MMCX, pin MMCX model perempuan atau female-nya ini ya. Kita ambil yang tipe panjang. Tipe panjang ini lebih mudah dipasang karena kita tidak perlu membuat lubang di sini. Biasanya ini harus dilebarkan lubangnya kalau yang tipe pendek. Tapi kalau tipe panjang ini dia lebih mudah pengerjaannya. Kualitasnya sama saja ya dengan yang tipe pendek. Contohnya tipe pendek yang sudah jadi kayak gini. MH755 ini sudah kita modif MMCX menggunakan tipe yang paling pendek. Dia lebih rapi, pendek ya. Nah, kayak gini. Tapi ini harus dilebarkan lubangnya. Biasanya saya melebarkan lubang ini menggunakan sebuah tool di pisau ini. Praktis sekali. Nah, ini. Tidak perlu bor. Cukup dilebarkan saja. Sekarang yang pertama kita mulai yakni buka ini dulu. Ini sebelumnya sudah saya buka lemnya. Ini kebetulan banyak yang ragu ini saya dalam video terdahulu ya. Warna merah itu memang ada Sony MH750. Kalau saya jawab ya ada, tapi ini mungkin versi OM ya. OM yang sebenarnya. Jadi ini drivernya, confirm drivernya original. Dia ada 2 titik ini. Original nih. Confirm drivernya original, cuman yang housingnya dan kabelnya ini kualitasnya agak berbeda dengan yang MH750 warna hitam. Jadi kalau saya bilang ini original drivernya, tapi ini buatan nggak tahu ya apa memang Sony atau pabrik lain yang dipercayakan oleh Sony ya. Kita akan copot dulu ininya. Kalau yang MMCX versi panjang ini sangat enak, sangat mudah. Lubangnya ngepas ya. Ini tinggal pasang aja. Kalau kita mau memakai scrollnya, ya dipasang scrollnya. Kalau enggak, ini tinggal pasang aja. Pasang terus nanti dilem kalau enggak mau pakai scroll. Kalau mau lebih cepat, lebih mudah, biasanya saya kayak gini terus saya lem. Dia proses pengerjaannya lebih cepat. Sekarang kita akan coba dulu menyolder ini ya. Solderkan ini ke dari pinnya ini dulu kita solder. Kalau yang paling bagus tuh pakai jepitan ya, alat bantu soldernya. Tapi kalau saya biasanya cuma kayak gini biar praktis saja. Kebetulan kabelnya sudah kita siapkan. Ini yang potongan-potongannya.
Kita akan solder dulu ya. Nah, sudah kita solder, sekarang kabelnya. Ini sudah kita solderkan. Nah, selanjutnya kalau sudah kayak gini, kita masukkan ke sini. Nih. Kalau kita nggak mau ribet ya kita pakai screw aja ya, biar yakin terkunci nantinya. Kita pilih screw yang warna putih yang lebih kecil dimensinya, kayak gini. Lalu kita masukkan. Hati-hati masukinnya nih ya. Sudah terlepas ya. Kita potong dulu, nanti kita sudah terpasang kayak gini ya. Ini sudah terkunci. Ini siap disolder di sini. Nanti kita akan solderkan ke drivernya sini. Kita pasang jepit sini juga, lalu kita akan solder. Langsung saja kita coba solderkan. Jangan lupa untuk yang positifnya di bagian kanan untuk driver Sony ini ya. Positif kanan, yang kiri sebelah negatif kayak gini. Ini positif di bagian kanan.
mudah ya. Kalau sudah tersolder seperti ini, nanti tinggal kalau mau yakin terkunci, ini kita tetesin lem kastol aja cukup ini. Tapi ini sudah kuat terkunci ya, tinggal kita pasang, kita tutup lagi ya. Kita balikin, pastikan terkunci dengan sempurna, nanti kita tutup. Ini diputar-putar dikit. Lalu kita langsung balikin seperti semula. Nah, ini sudah jadi ya. Tinggal kita testing suaranya nanti ini ya. Sudah jadi ini. Untuk yang sebelah lagi prosesnya sama ya. Jadi tidak perlu saya ini, nanti tinggal sama. Pertama kita solder di pinnya ini dengan kabel. Nah, ini lalu kita kunci dengan scrollnya ini, dimasukin ke housingnya sini. Nanti dikuncikan di sini seperti biasa ya. Dan setelah itu tinggal kita solder ke drivernya, nanti terus dikuncikan di sini, langsung kita bisa coba ya. Untuk yang sebelahnya sama. Nanti kita akan lihat setelah dua-duanya selesai.